Nos a invita e momento aki na nos corporate accounts, paso hopi di nan nunca no tabata tin oportunidad di bin cerca nos pa wak nos ballroom, pa purba nos cuminda, pero mas importante pa meet e team. Paso e team ta locual ta haci especial nos lugar, no? Nos tin un chef cu ta hopi nice y hopi bon chef, e tin un trayectoria masha largo mes den culinaria. Anto e ta bin di Barbados, cu ta Chef Andre. Anto e tin un team awesome di Aruba cu ta suporte tur caminda y all the way. Dus esey nos kier a haci, nos kier a showcase tambe nos lugarnan, nos espacionan cu ta hopi novedoso. Pasobra no ta un ballroom so locual nos tin pa ofrece. Nos tin diferente espacionan pafo tambe cu ta hopi dinamico y flexibel na unda nan por haci un holiday event mas diferente cu costumber. Awe ta un dia hopi special pa nos, pasobra cu nos tur ta akinan for di hotel den team di pre-opening y nos ta parti di e opening team tambe. Anto pa nos tur detaye cu tin di e hotel, nos ta tur detaye cu tin di e hotel, nos ta echt tumele si ta e event aki cu nos tin awe. Nos tin un team hopi young, hopi dinamico, dus nos tur ta pone tur nos gasolin den e motor y nos ta make it happen. Manera nos ta lanzando awe ta nos holiday menus nan. Dus mi ta invita tur hende, please, por tuma contacto cu mi persona, Dailin Pom, por tuma contacto cu mi na dailinpom@hilton.com. Anto pa einan, ami lo comparti ora einan tur informacion cu nos tin di nos holiday menus nan. Nos no tin hopi fecha available ainda, paso despues di evento cu nos tin awe, nos tin hopi hende cu tin interes, pero please tuma contacto, no warda mucho hopi, pasobra e dia nan ta yega. December ta net den porta. Dus ora mi kier un invitacion pa si desea pa mas informacion di nos ballroom, pa host evento di chikito te un event grandi, nos ta make it happen.